Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung, Munggu Hpawng Seng ginra, Manghkum mare nnan, Zupra mare makau grup yin kaw, August shata 29 ya jahpawt, hkying 6 jen aten daram kaw nna, dai ginra mayan shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Kokang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni htu shadu shamu shamawt nga ding yang re majaw, August shata 28 ya shani kaw nna, dai shara hta Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni gasat poi byin nga ai re. Gasat poi byin ai ten Myen hpyen gumshem dap maga na gap dat ai sanat kaba si gaw, mung shawa nga ai Manha mare na, hpunau palawng amyu sha ni a dum nta langai kaw, wa hkrat kapaw nna asak 12 ning re lasha ma langai hte, asak 75 ning, asak 62 ning re ai hpaw mi gumgai marai lahkawng, asak 24 ning re ai lasha langai, yawng marai mali asak 43 nna dum nta mung wan hkru mat ai lam ginra masha ni tsun ai. Ya aten Namha hte Kawnglung mare na mung mare masha ni gaw, hkrit tsang nna munggu pa de hprawng yen mat sai re lam na chye lu ai. August shata 29 ya shani hkying 12 aten daram kaw nna gaw, Munggu Hpawng Seng ginra, Pang Stai mare makau kaw mung MNDAA ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi kalang bai byin hpang wa sai lam na chye lu ai.